Welcome to Dan Iyachi YouTube. Apostle Alfred Uyinosa, the man wey dey talk am as e be, dey for Ubiaja, dey show us the Edo State Governor Godwin Obaseki project. Make I leave you, make you hear from Apostle Alfred Uyinosa. Yes, my people, now good morning, good afternoon, good evening, depending on the location and for the connect with us. We thank God for wetin dey do for our life, because na only one dey put through for where no dey, na only one dey talk what no dey reach. Today na the 7th of July, 2022, and the time is about 43 minutes to 2. So we dey for Ubiaja this morning, this afternoon rather, to give us the live update of the work wey dey go on here. But sadly enough, we no fit do live update, go live, because network no dey here like that. So that's the reason I need to do this pre-recorded, upload am, make una share. But I need to give una the actual date, the time we take dey here. So you can see now, we dey for Ubiaja Ugboha Road. You can see Edo State government. But before now, a lot of person dey clamor, dey shout say the governor has completely abandoned the Esan. Say the governor dey work for Esan. Wetin dem do the governor? Na so dem vote, na so dem campaign, blah, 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 blah. All those things no dey necessary. But if you dey for Uromi, you no know say work dey go on for Ubiaja. If you dey for Ekpoma, if dem no tell you, you no know say work dey go on for here. If you dey for Ibele, if you no come here, you no know say work dey go on for Ubiaja. Now, if you dey for Benin, if dem no tell you, you no know say work dey go on for here. If you dey for abroad, if dem no tell you, you no know say work dey go on for here. So that's the reason why some of us don carry am as contract with the leading of God to take dey move around, dey give una live update. I wan make una get this thing clear. No be money dey motivate any of us. Wetin dey motivate us na gift, na passion in making Edo great. So in making Edo great, we dey contribute our own quota. We dey go extra mile to take risk our life to take make sure say Edo people, of course, get the right information. Remember, Edo is one. The governor no hate any tribe, he no hate anybody. The Edo State is one. Edo is one. So, by the grace of God, you can see Edo State government. This one no be NEWMAP project. This is not NEWMAP, but Edo State. Look at it. Edo State government client, Ministry of Infrastructure, Benin City, Edo State. Project title: Reconstruction of Ubiaja stroke Ugboha Road with four-cell box culvert. Client: Heartland Civil Engineering Construction. Of course, this man wey can see governor, the talking and do governor, the governor wey understand the plight of the people, the governor wey dey make us dey enjoy the dividend of democracy, the only governor wey dey increase minimum wage e pay, the only governor wey dey do pension harmonization e pay. My brother, go give governor three gboza. Gboza, gboza, gboza. Oh yeah, go, go side. So you can see the drainage, you can see the drainage, you can see the heavy drainage wey dey carry the erosion dey go. You can see the heavy drainage. I am really, really happy with what the government is doing here. So we wan take una go the box culvert. We wan take una go the box culvert. But meanwhile, we wan first show una the old bridge. We wan first show una the old bridge. This is Ubiaja stroke Ugboha Road. This one na Ubiaja stroke Ugboha Road wey governor dey do. This is the old bridge. You can see this is the old bridge. Una see the old bridge? Una see the old bridge? That is the old bridge. That's the old bridge. Now, this is the new one. This is the old culvert. Just say don go. Now, this is the new one. You can see this is the new culvert. You see am now? Four box culvert. You can see one, two, three, four. Let's go. Wow. Wow. You can see this is the four box culvert. That one na two. E don waka. This is a new one wey dem dey do. So guys, make we take una go the land. Make una see the great work wey dey go on here. But if you no stay here, you no go really know the kind work wey government dey do. So that's the reason why we dey take that time to move around to take show una the work wey dey go on for this land. So we dey for Ubiaja Road this morning. For that afternoon, our live update. You can see the box culvert. You can see the culvert. So, my brother, I know say you na from Esan. Wetin you dey see for here? Wetin my eyes see today, In fact, I'm short of words. Na wetin dem dey go back to house, go tell dem for house say Obaseki na working governor. Na man wey be say e get the interest of everybody for mind. Yes. Na Obaseki be. Wow. I dey talk am be Esan person. And if I tell dem for house say Obaseki dey work, dem no believe me. Wow. Dem say na lie, na lie, na lie. But my eye don see am. And na massive project na im dey here. And we are really impressed that Obaseki is working across Edo State, Esan, Benin, and every other community in Esan land. Wow. And there are many other projects wey my eye don see too, wey Obaseki dey do for Esan. And we pray that God will continue to strengthen our governor and give him long life in Jesus' name. Amen. Amen. So we go move on now. Make we enter the bus convoy. And of course, my governor, the way you can see governor, you can see this is four bus convoy. This is number one. This is number two. This is number three. This is number four. So when people say the governor is not doing anything, if you no move around, you no go really know. No go know. You no go know. At all. Hear this. This one no be new man project. This is the Ministry of Infrastructure that then dey in charge of this project, and the reputable company na dem give, Atlant Civil Engineering and Construction, na dem give this job. Of course, Atlant, they are doing a great job in Edo State right now. They are doing a great job. So we decide to come Ubiaja this morning, Ubiaja to Ugboha Road, to give us the update of the work. Yes, we no fit go live because there is no network here. No network, but you can see, seeing is believing. You can see, seeing is believing. Guys, I'm so happy. Look at your big tractor. Wow. And the work continues. The work continues. The work continues, yes. So they are working. So guys, we just want to give you an update. Please disregard all form of negative propaganda. Exactly. Disregard those noise, those lies. Disregard it. Let's join together to make Edo great again. And the governor is doing everything to unite us. Remember, Edo is one. The governor does not hate any tribe. And Edo must work. And Edo must work. Must work. And Edo is moving, Is moving forward. Exactly. Whoever that want to stand on our way will be crushed by the thunder of the Holy Ghost. Amen. Unless they repent. Amen. So I'm so happy. I want to say, Governor, thank you. All the contractor wey dey handle the project, want to say thank you. And of course, the governor, thank you. The deputy governor, who is the acting governor now, God bless you. The SSG, Barrister Osadion Ogie, thank you. The chief of staff, Honorable Sagbobo Iyoa, thank you. The SO media, Pastor Crusoe Osagie, thank you. All the commissioner and lovers of good governance, we want to say thank you. The people of Esan land, na God go bless una, una do well. Please, let us unite to make Edo great again. Remember, Edo cannot be great if there is no peace. Let's promote peace and progress. When there is peace, there will be progress in our land. Enough of those fights, enough of those quarrel. Why? Because fight and quarrel no dey produce better pikin, but rather e dey produce anarchy. So we no want anarchy for Edo. Rather, we need peace so we can enjoy development. Remember, the governor cannot finish all the work in Edo State. He cannot. So where he stop, another person go continue from there. Because government na continuity. Where this one stop, the other one continue from there. We are all working together to make Edo great again. I am so happy that the governor is doing a great job. Atlant Construction Company, they are doing a great job. Look at them, they are outside. They are outside, they are doing a great job. So I want to say kudos to everyone. Let us unite to make Edo great again. I am so happy from Talk Am As E Be, Heal Our Land. We dey move around to ensure say Edo people get the right information. Yet, I see there this morning with one of my brother. Yes, my brother. Yes, what do you see for here? Na we dey here, and as I talk am before, I be typical Esan person. Wow. And I dey with my people wey believe, some person believe say Obaseki no dey work for Esan land, na also Benin, Benin for dey work. But our eye don see am. Say Obaseki no be person wey dey tribalistic. Yeah. Na person wey get the interest of everybody for mind, both Edo, Esan, Auchi, and every other person for mind. And my eye don see am today, and I wan continue to dey pray for Obaseki, say make God continue to strengthen am, amen, make he continue to do greater work like this. Amen. The work wey my eyes see today, indeed, I am really impressed. And I pray make God continue to give am wisdom and direction, amen, to do greater work. And every other person too, instead of sitting down at home and criticizing the governor, continue to pray for the governor to do, open your mind, open your mind so that God will fit, you know, inspire you to see wetin this man dey do for Edo State. And I pray that God will strengthen him in Jesus' name. Amen. Amen. So, guys, you can see the great job. Heartland Construction Company, they are the one handling this project. This is Ubiaja stroke Ugboha Road. You can see great job. This is the 4-post culvert. I'm really, really happy. So, guys, Edo must be great again. Indeed, Edo is already moving forward. I want to say thank you. We are reporting live from Ubiaja Ugboha Road. The road is going, and by the time they are through with this post culvert, they will face the road proper. So I want to say thank you. God bless you. Edo must be great again. Let's continue to pray for the state. Let's pray for the governor who will enjoy the dividends of democracy. God bless you. Bye for now. Amen. Yes, hello guys. Good morning. My name is Tidime Apostle Alfred Odion Oyinosa. We thank God for wetin he dey do for our life. Today na the 7th day of July 2022 on Thursday. Sorry, I no fit come on live broadcast because there is no network here. So that's why I no fit do live direct, no network here. So that's why I'm doing this pre-recorded. Yes, by the grace of God, I dey for Ujegba Obazagbon Township Road, Esan West Local Government Area. You can see now they don start the asphalting of the road proper. They don start the asphalting of the road. So when a lot of persons say the governor has abandoned the road, I was like, no, governor no dey abandon road project at all. And if governor no go start anything, e no go start. And any project wey governor don start, e dey finish am. And as CAF Nigeria Limited, na dem dey handle this project, and they are doing a great job. They are doing a nice job. So that's the reason why they take our time out to dey show una this job, make una dey see am. So the asphalting have started. You can see the asphalting of the road. You can see great job is going on massively in Obazagbon Ujegba Road. So we must compliment the effort of Governor Godwin Obaseki in repositioning the state, in making Edo State great again. Now this road is straight to Ibele. So let us appreciate the governor. It's not easy. You know, a lot of people go dey make noise. Oh, the governor is not doing anything because he's not sharing the money. Guy, if governor share the money, how he want to work? You understand? So let us appreciate the man. But the truth is that the governor no go fit finish all the work for Edo State. E no possible. E no possible. If person tell you say, oh, Obaseki will finish all the bad road in Edo, na lie. Obaseki go finish, go comot. Another governor go come, he go comot. They no go finish all the work. So, but meanwhile, we must appreciate the effort wey the government dey put in making Edo great again. You can see the asphalting and the SCAF Nigeria Limited. They are doing a great job here. They are doing a great job. So we must appreciate the work. You can see men and material on site. Disregard all negative propaganda. Disregard it. Wey people dey say, oh, the contractor don run comot for site. Contractor no dey go anywhere. They no dey go, but they fit still go on break. You know say body wey don see work, work, you also need to rest. They also need to go on break. Now they are back fully to site. They are asphalting. Look at the asphalting. You can see. No be obubu yeye. No be say they shoot bird mama run. So even there are some areas that need side drainage, and they put side drainage for those areas. So I go take una to that area, make una see the two side drainage wey they put, because no be all major road dey need drainage system. So you can see great job. You can see great job. I am really, really happy. Edo must move forward, yo. Move forward, yo. Backward never, yo. Yo, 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 yo. No godfatherism, yo. Move forward, yo. Backward never, yo. Yo, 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 yo. Yes. So, guys, you can see the great job. You can see the great job. You can see. Today, the 7th July, 2022, Thursday. So, guys, make I go show una the two side drainage wey they put for some side. because no be all major high road wey dey need drainage, but the area wey need drainage, dem go put am. So make I take una go, now go show una. And Scout Nigeria Limited, they are doing a great job. We must appreciate them. Guys, una well done, eh? So guys, this one no be propaganda. People dey say, ah, the road have been abandoned. Ah, guy, I beg you, if we see better thing, make we dey appreciate am. So I dey take una go where the drainage dey, because the way they take do am, they come link am one side to the two side to river, and na two side drain dey some of the part. Of course, no be all major road need drainage system. We must get it clear. So guys, let's go. So I'm so happy that the asphalting of the road have started. You can see drainage. You can see drainage. You can see drainage. You can see. You can see drainage. Now make we go the other side. Make we go the other side. Let's go. You see drainage now. Una see am? Una see am? Una see am? This on the other side. So guys, disregard those fake news. So let's appreciate the governor. Governor, thank you. Taxpayer money in action. You can see taxpayer money in action. Yes, I'm really happy. So I say make I come here live and direct. No be obubu yeye. All those one, I no wan hear say na so dem say, dem say, dem say. I say no. I no wan hear dem say, dem say. I am going there myself, live and direct. And I dey. You can see the asphalting is going on well. Okay. So guys, I want to say thank you, and watch out for more updates. Watch out for more updates. Bye for now. Now wey you don hear from Apostle Alfred Uyinosa, and you don see the work wey the Edo State Governor Godwin Obaseki dey do, let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan ARG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Nigeria. Make I leave you with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan ARG YouTube.